Inserbin ti Land Transportation Office Region 2 ti Shokos order kontra kadagiti makinkukwakan drivers ti duwa a pampasahero a jeep a naglinungba iti National Highway kabayatan nga overloaded kadagiti pasahero sa Jay Barangay San Manuel, Nagilian, Isabela. Iti napanalawas report iti panagsubsubli ni Dayan Monica Tukay. Dayta ti agwarwaras a video ti panaglinumba ti duwa a jeep a kargado iti tao iti highway ti Barangay San Manuel, Nagilian, Isabela, idi na panalawas. Makita mat iti video dagiti estudyante a nakalugan iti top load ti lugan. Nabigbig ti Isabela Public Safety Office dagiti duwa a driver a residente iti Burgos, Nagilian, Isabela. Dakkal a nakatulong iti nag-viral a video ken ti CCTV iti barangay, ti panakatunton ti plate number ken pakabigbigan dagiti driver. Temporaryo a nasuspender ti registration dagiti lugan, ken ti driver's licenses ti duwa a driver iti Siyam Apulo nga aldaw. Agtultuloy mati pa ng palagip ti LTO Region 2 kadagiti amin a driver ken operator dagiti lugan atong palanda dagiti paglintagan iti trapiko. Nabalaagan dagiti aglabsing a naipaayan iti umno a panusa. Dayan Monica Tukay para iti Pagilian.